Hey, bon bini na otro episodio mas di bo podcast Sin Cara, Sin Filter. Kua ta e sekreto di mas grandi ku bo tin wardá di bo mes, ku si e sali na kla, bo bida lo kambia kompletu? Unu, Mi mama semper a bisa mi ku mi tata a muri ora mi tabata chikí. Ora mi a bira grandi, mi a deskubrí ku mi tata ta e kasá di su mihó amiga, kende mi a lanta ta yama tio. Si mi bisa esaki na bos haltu, mi ta destruí un matrimonio di 30 aña i e relashon entre ámbos famia. Mi ta preferá karga e sekreto Mi so numa, paso mi tin miedu di tur loke por bai sosodé. Mi sa ku un dia e bèrdat lo sali, pero ami no ke ta esun ku lo bai sak'é. Dos, Tur hende sa ku mi tin un negoshi ku ta bayendo super bon. Loke niun hende no sa, ni mi kasá, ta ku mi a kuminsá e negoshi aki ku sèn ku mi a laba pa un hende hopi peligroso. Si hustisia haña sa, mi ta pèrdè tur kos i mi por asta bai prizòn. Mi ta biba tur dia ku un miedu ku un dia e sosio ei lo bai bati na mi porta pa pidi mi un otro fabor. Tres, Mi tin diesinku aña kasá. Mi yu di mas grandi no ta di mi kasá, sino di un hende ku mi tabata sali kuné skondí den e tempu ei. Mi kasá ta stima e yu aki mas ku su bida. Si e bèrdat sali na kla, mi bida komo kasá ehemplar ta kaba. Mi yu lo odia mi i mi lo keda riba kaya sin nada. Mi ta bai tumba ku e sekreto aki. Kuater, Ora mi welo a muri, mi a haña e kódigo di su kaha di sèn promé ku tur hende. Mi a saka mas ku 40.000 dòler i mi a bisa e rumannan ku e kaha tabata bashí. Mi a usa e sèn ei pa kumpra mi promé outo i paga algun debe. Demas famianan ta bibra krap te ku dia di awe. Si nan haña sa ku ta ami a hòrta nan, mi ta pèrdè mi famia pa semper. Sinku. Dies aña pasá mi a dal un hende ku mi outo anochi hopi lat. Mi a spanta asina tantu ku mi a hui for di e sitio. Despues mi a lesa den korant ku e persona a keda paralisá. Niun hende no sa ku ta ami tabata tras di stür. Si esaki sali na kla, awor ku mi ta un persona importante den komunidat, mi reputashon lo keda manchá i lo mi bai terminá den prizon. Seis, Mi ta traha den un puesto di alto rango den gobièrnu. Mi no tin e titulonan ku mi a pone riba mi CV. Mi a traha mi titulonan di universidat riba kòmpiuter. Mi tin 12 aña ta kobra un salaris haltu basá riba loke mi a pone riba mi CV kual ta un mentira. Si un dia nan disidí di chèk mi background, mi bida finansiero i profeshonal lo kaba den un sekònde. Shete. Tempu mi tabata na skol, mi a skonde e eksamen final di mi rival di mas grandi djis pa mi por a sali number unu i gana e beka pa studia afó. E mester a presentá e eksamen di nobo, pero den su desesperashon, paso nan no por a haña su eksamen original, e no a traha e eksamen masha bon. Skol a dun'é un kompensashon sí manera mi a komprondé. Pero, si un dia mundu haña sa kiko a pasa 15 aña pasá, mi lo por wak mi mes den spil nunka mas. Ocho, Mi kasá ta kere mi tabata un mucha muhé di kas promé ku mi a konosé. E no sa ku mi tabata traha den un club nokturno na un otro pais bou di un nòmber falsu. Mi a kambia mi identidat i mi bida kompletu. Si un dia un hende di e pasado ei paresé, mi matrimonio perfekto lo kaba mesora pasobra mi kasá ta un hende hopi konservadó. Dies. Mi ruman a kometé un krímen serio i mi a duna un testimonio falsu pa sak'é liber. E persona inosente ku nan a kulpa a pèrdè sinku aña di su bida den prizòn pa falta di mi mentira. Mi bida awor ta parse trankil, pero e remordimiento ta matando mi. Si hustisia bolbe habri e kaso, mi bida lo kambia di un kas bunita pa un sèl di prizòn. 10. Riba Instagram mi ta parse di ta e mama di famia ku un bida perfekto. Pero tur anochi ora tur hende drumi, mi ta huma kosnan ku niun hende lo no kere di mi. Mi ta biba den un bida dòbel. Si mi famia haña sa e grado di mi adikshon, nan lo kita mi yunan i mi lo pèrdè tur kos. 11. Mi ta traha den un bejaardentehuis. Mi a hòrta hopi hoyas i sèn di e biehitonan ku no tin famia. Mi a bende nan i usa e sèn pa biaha i duna mi mes luhonan. Si e doñonan di e lugá òf polis haña sa, mi bida komo muhé di kurason bon lo bira un pesadia legal i sosial. 12. Mi ta kasá ku un muhé maravioso, pero mi tin un deseo fuerte pa su ruman muhé. Nos a yega di tene kontakto físiko mas ku un biaha ora mi kasá no t'ei. Si e sekreto aki sali, e famia kompleto lo kibra i mi bida familiar lo bira un drama total. Mi ta biba den un bida di mentira i pashon prohibí. 13. Mi ruman tabata e yu faborito di mi tata. Promé ku mi tata a muri, mi a drenta su kamber i kima e tèstamènt nobo kaminda mi tata tabata laga e negoshi pa mi ruman. Asina tur kos a wòrdu repartí fifty-fifty entre ami kuné. Si mi famia haña sa loke mi a hasi, nan lo por asta demandá mi. 14. E ruman di mi mihó amiga tabatin un frei ku ami tabata gusta mashá. Mi a inventá historianan falsu i mi a manda mensahenan anónimo pa laga e ruman di mi mihó amiga kere ku su frei tabata gañ'é ku otro muhé. Nan a kibra i awor e hòmber ei ta ku mi, pero nos relashon ta skondí. Si mi mihó amiga haña sa ku ta ami a destruí e felisidat di su ruman, lo mi pèrdè mi mihó amiga di 20 aña i e hòmber ku mi ta stima. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invitá bo pa kòrda like, share i subscribe. Danki! 15. Mi yu mas chikí no ta yu di mi kasá, sino resultado di un abusu ku mi a sufri i ku nunka mi a konta niun hende. Mi a preferá laga mi kasá kere ku ta di dje pa mi no tin ku rekordá e trauma ei tur dia. Si e bèrdat sali, lo mi tin ku enfrentá mi pasado ku mi a dera hopi hundu i mi matrimonio kisas lo no sobrebibí e shòk aki. 16. Mi famia a duna mi na total 15.000 florin di loke nan ta tin di spar. Loke nan a warda henter nan bida pa mi invertí den un cripto project. Mi a pèrdè tur kos den kasino na Las Vegas den un solo wikènt. Awor mi ta manda nan komprobante falsu tur luna miéntras mi ta purba sera maske ta e 50.000 bèk. Si nan haña sa ku mi a kaba ku nan penshun, mi bida lo kambia di orguyo di famia pa e bèrgwensa di famia i asta ku un demanda. 17. Pa mi tuma vengansa riba mi eks ku a laga mi, mi a hura na polis ku el a maltratá mi i el a bai prizòn pa un aña pa algu ku e no a hasi. Te awe e tin rèkòrt kriminal i no por haña trabou. Si e bèrdat sali na kla ku mi a inventá tur kos pa vengansa, mi bida lo bira un pesadia legal i lo mi ta e persona di mas odiá den su bisendario. 18. Mi tin un klínika di masashi i terapia kaminda mi ta kura hende ku problema di lomba. Mi no tin niun tipo di sertifikashon. Tur kos mi a siña wakiendo video riba retnan sosial i mi a kumpra un diploma falsu online. Si un kliente sali heridá òf inspekshon bati na mi porta, mi negoshi i mi libertat lo disparsé mesora. 19. Mi kasá ta kere mi ta masha fiel, pero mi tin un relashon virtual ku un hòmber pa 5 aña kaba. Nos ta interkambiá potrèt i video masha íntimo mes tur dia. Si mi kasá haña e selular skondí kaminda mi tin tur kos wardá, mi matrimonio i mi nòmber komo muhé di kas lo kaba den un eskándalo total. 20. Ora mi tabata traha den un tienda grandi, mi a hòrta un kantidat di produkto i mi a tira e falta riba un kolega ku mi no tabata por a wanta. El a keda kitá for di trabou i nan a pon'é riba blacklist pa basta kaminda. Te awe e no por haña un trabou na drechi. Si e bèrdat sali na kla, mi reputashon di manager honesto lo bira e pió pesadia legal di mi bida. 21. Mi yu parse mi kasá ku niun hende no ta duda ku ta su yu. Pero, e realidat ta ku mi yu ta di un one night stand ku mi a tene un bia ku mi tabata masha fuma mes ku e ruman hòmber di mi kasá. Si un tèst di DNA sali un dia, mi bida lo kambia di un hogar felis pa un drama di divorsio i odio. 22. Mi ta biba na un nivel masha haltu mes, biaha i kumpra kosnan di luho. Tur hende ta kere mi ta un influencer eksitoso. E bèrdat ta ku mi ta un mula ku ta laba sèn pa un grupo kriminal. Mi bida luhoso ta basá riba peliger puru. Si mundu haña sa di unda mi sèn ta bin, mi reputashon lo keda dañá i mi bida lo kambia di un sèl di kuater pa kuater. 23. Dies aña pasá, ora nos tabata den masha problema finansiero, mi a kousa un kandela aksidental den nos kas pa kobra e seguro. Mi kasá te awe ta yora e pèrdida ei, pero nos a lanta kabes ku e sèn ei sí. Si seguro haña sa ku tabata intenshonal, nos lo pèrdè tur kos i mi lo kaba tras di trali. 24. Mi tin 20 aña kasá ku un muhé i nos tin kuater yu. Mi ta un hòmber hopi machu den bista di tur hende. Pero mi tin un bida dòbel kaminda mi ta bishitá lugánan i topa ku hòmbernan skondí. Si mi famia i mi amigunan haña sa mi bèrdat, mi mundu lo kibra den un mil pida i lo mi keda mi so. 25. Mi suegra tabata kier a laga tur su hoyanan pa su nieto faborito. Mi a haña e dokumento i mi a kambi'é pa mi keda ku nan ora el a muri. Mi famia ta kere mi a kumpra mi hoyanan ku mi mes sèn. Si e ruman di mi kasá haña sa, dus mayor di e nieto preferí di mi suegra, lo mi ta e pió enemigu di e famia i nan lo denunsiá mi i saka mi for di nan bida. 26. Mi tata a muri di un atake di kurason, segun e dòkternan. Loke niun hende no sa ta ku nos tabatin un pelea formal e anochi ei. Dor ku e ta delikado e no a soportá i n'e momentu ei el a haña e ataka. Mi a aktua man'é ta man'é ta e momentu ei mi a yega hañ'é bentá abou. Mi ta biba ku e miedu ku si mi ruman sa kiko a pasa e anochi ei lo e kulpa mi pa e asesinato pa restu di mi bida. 27. Mi ta traha den un puesto kaminda mi mester duna pèrmitnan. Mi a tuma mas di 50 mil florin na soborno pa fasilitá kasonan. Si outoridatnan kuminsá investigá e pèrmitnan ei, mi bida komo ehèmpel di integridat lo kaba den un eskándalo ku lo sali den tur korant. 28. Mi kasá tabata un hòmber mashá abusadó. Pa hopi tempu mi tabata pone un kos den su kuminda pa e sintié débil i malu, djis pa e no tin forsa pa dal mi. El a terminá na muri dor di komplikashonnan. Tur hende ta kere mi ta e viuda tristu, pero mi sa kiko mi a hasi. Si nan haña sa ku ta ami tabata tras di su morto, mi bida lo kambia pa semper. 29. Bou di konfiansa, mi kasá a laga mi manehá e sèn di mi suegra ku tin demensia. Pasó mi ta traha den finansas i mi tin mas tinu i mihó maneho ku sèn ku mi kasá. Bon ya, esei tabata ántes, promé ku mi a kai den loke mi ta awoki. E kos ta ku mi a gasta kasi tur e sèn den wega di number i loto, sperando di gan'é bèk. Mi tin un adikshon na gèmbelmentu. Awor e kuenta ta bashí. Si mi kasá mester di e sèn pa hiba su mama un bejaardentehuis, e ora el e bin haña sa ku e kuenta ta bashí, lo mi pèrdè mi matrimonio i mi reputashon den henter famia. 30. Mi tin un negoshi eksitoso den skondí fuera di pais kaminda mi ta biba. E suses dje negoshi ta basá riba un idea i plan di negoshi ku mi a hòrta di mi mihó amigu. Ora mi a bin topa e business plan un biaha den su kantor ora mi a bai bishit'é na su kas. Mi a registrá e nòmber promé kuné. El a keda kibrá i te awe e no sa kiko a pasa. Mi ta bis'é tur ora kisas un hende lo a hack su computer i tabata tin akseso na su business plan. Si e haña sa ku ta ami a hòrta su futuro, mi lo pèrdè mi imperio i mi mihó amigu lo bira mi pesadia. 31. Mi ta un enfermera mashá respetá. Loke hende no sa ta ku mi ta hòrta píldoranan fuerte di e hospital pa mi mes uso. Mi ta biba den un high konstante miéntras mi ta kura hende. Si un dia un di e botikanan ei keda kontrolá, mi lo pèrdè mi trabou, mi lisensia i mi bida lo bira un desaster total. 32. Mi frei ta un hende ku ta wòrdu buská pa hustisia pa un krímen serio. Mi tin'é skondí den mi kas den un kamber falsu ku mi a traha. Tur hende ta kere mi ta biba mi so. Si polis drenta mi kas, mi bida lo kambia di un mucha muhé inosente pa un kómplise di un kriminal buská. 33. Mi ta biba den un kas grandi ku mi ta bisa tur hende ku ta di mi. En realidat, mi ta djis kuida e kas pa un hende ku ta biba afó i ku kasi nunka no ta bini. Mi a kuminsá aktua komo si fuera mi ta e doño di e kas. Si e si e doño berdadero disidí di bolbe un dia sin avisá, mi bida di luho ku mi ta broma kuné den kaya lo kaba den un sekònde. Si bo gusta drama real na Papiamentu aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.